Tabuk nogo thangna bagwi phai tongo. Eko ata bai. Nogo thangmani jorao tini pho kaisa vlog snammani. To norok kwrwngwi tongdi chini a vlog video bai. Oppo cam. Langmao eko college gate par wngwi langma uklai phaikha. To bwswk location rok naithok norok nugwi tongdi. Nukha na. Tma wngkha ata? Mano? Ata, sunu naising. Sunu? Oh, bupho bini aphak rokno call khaiwi nogo thangkha hinwi samani se. To chwng tabuk thang tongo nogo chini. Chwng sopaikha tabuk Sabroom o. Belonia ni Sabroom o sopaikha. To ani big bro tabuk kaisa suit lana nai tongo. Hingke chwng tabuk big bro no swngwi nainai, bo twma lani nai. Tano tabuk kok tisa swngnai. To ata nini twma khlai? Suit gangsa lani hiya phaimani. Suit? Twma suit? Jeans. Jeans? Black jeans. Black jeans. Naina? Abo bwswk kumur ba? 32. 32? Oh. Mar kheno color gam abo. Naithogo. Naithogo. Eko acha norok nugwi tongo. Chini big bro, suit kaisa lana naimani, eko. Tamo lanai abono? Hingke tamo lanai? Lade. Gamno. Tabuk suit lagwi bo big bro bai oroni ongkhorkha. Tabuk yango thangnai norok nai tongdi. Omo kai chini Sabroom no. Eko chwng Belonia ni nogo phai sopaikha. Tabuk chwng chini yang tabuk dress paina nai tongo. Eko chwng tabuk jacket thani yang thangnai. Dogan ni tabuk nogo thangna nai tongo. Chwng big bro bai khoroknwi. Norok nugwi tongo. Chini vlog bo irono ses. Paikha chini vlog rok. To next time o aro kwtal kwtal khe vlog khaino. Norok chini vlog rok bai kwrwngwi tongdi. Naina muchung khe teibo kaham kaham nuknai. Thank you. Bye bye. Tata.